Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kita ketemu lagi dengan saya Dodi Domba dari peternakan saung domba atau web saungdomba.com. Seperti biasa, hari ini kita akan membahas mengenai kisah-kisah inspiratif. Seperti biasa, kita berniat untuk bagaimana sih teman-teman kalau mau mulai usaha, jangan takut. Mau mulai usaha, nggak usah bimbang, jalankan saja. Kita sudah menjalankan kemarin, mencoba beberapa teman-teman yang sudah menjalankan kayak Ben dari berniaga.co, dari Berniaga Farm, lalu ada kurircetak.com, dan mungkin kita sudah datangkan Pak Bunyamin dan lain-lain. Nah, kalau hari ini teman-teman lihat di sebelah saya adalah salah satu sohib kita, sohib saung domba. Kita sudah berjalan bersama, mungkin kurang lebih 5 tahun ini saling mengenal dan saling sharing mengenai bisnis peternakan. Cuman memang kita memiliki dua aspek bisnis yang berbeda. Kalau kita dari saung domba lebih fokus kepada domba, teman kita yang ada di sebelah ini namanya Didit siapa bro? Didit Praditya. Oh, Didit Praditya, salah satu model di dunia peternakan. Amin. Karena kalau kita butuh foto-foto pasti kita pakai dia karena memang diciptakan untuk menjadi model di sini gitu. Kalau dilihat dari postur badannya, kenapa? Karena memang rupanya beternak susu itu juga menciptakan otot-otot tersendiri. Pada saat ngangkat kambing, memerah susu itu menimbulkan otot ya bro ya? Pertama kambing. Oh, jadi tidak perlu lagi teman-teman fitness, ini salah satu adalah sisi positif dari sebuah peternakan gitu loh. Nah, ini adalah Didit, kita biasa santai aja ngobrol di sini. Bro, gue pengen tahu kan sebenarnya ini agak aneh teman-teman. Didit ini setelah kuliah dulu ya bro ya, langsung memutuskan berbisnis. Kenapa lu memutuskan berbisnis? Tidak coba dulu berusaha, tidak coba dulu ngantor atau apa gitu bro? Emang dari dulu tuh udah nggak ada ya niatan untuk kerja kantor tuh udah sama sekali nggak ada. Nggak tahu juga ya alasannya kenapa tuh nggak pengen ya. Mungkin kalau dicari tahu kenapa nggak pengen terikat dengan waktu ya. Ya gini, kalau kantor kan kita pagi udah jam 6 harus udah jalan gitu kan, terus harus terikat, absen segala macam. Sore udah harus pulang dengan kemacetan. Padahal walaupun kita wira swasta itu pun juga kita punya cuman di malam hari di malam hari jam 10 jam 11 ya. Mungkin itu sih yang utama jadi utama. Tapi emang background keluarga ada background bisnis ada dari ya? Dari ibu ada. Oh, ibu bisnis ya emang. Ya, Oke. Kadang-kadang kan emang agak susah kalau emang background kita sudah bekerja, polanya memang arahnya kita akan jadi bekerja aja terus ya, karena memang udah ada background. Nah, teman-teman mungkin lihat di depan saya ini udah ada satu produk kita. Bukan produk kita, produk beliau ya. Sering aku ngakuin emang ini produk beliau. Ini adalah susu kambing. Kalau teman-teman lihat ini adalah Ediva, Healthy from Nature. Adalah ini hasil dari peternakan kita ya bro ya. Ini di mana produksinya bro? Di Gadok Bogor. Di Gadok Bogor ya. Di Gadok Bogor kita punya, beliau punya peternakan dengan kapasitas kurang lebih kapasitas kandang sekitar 150 ekor. 150 ekor. Jadi beliau sudah memproduksi sendiri dengan brandnya bernama Ediva. Jadi kalau teman-teman butuh susu kambing, saya rasa nggak susah ya, artinya bisa ngubungin beliau. Ada webnya nggak bro? Ada apa ya bro? etawadairyfarm.com. etawadairyfarm.com. Jadi beliau ini luar biasa sampai dengan detik ini mungkin kebutuhan setiap minggunya sudah banyak sekali, kurang lebih berapa bro? Bisa kalau ngikutin market tuh bisa 400 liter per minggu. 400 liter per minggu, lihat ya. Permintaannya luar biasa, marketnya besar, dan tapi itu tidak semudah itu. Artinya market ini, bisnis ini menjanjikan. Semua bisnis peternakan itu menjanjikan. Mungkin teman-teman bilang agak susah, memang susah awalnya. Mungkin beliau butuh waktu berapa lama bro pada posisi ini? Ini dari awal sampai sekarang sudah 7 tahun ya. Sudah 7 tahun. Dan bleedingnya berapa lama? Wah, udah lama ya, 3-4 tahun lah. 3-4 tahun masa susahnya ya? Itu. Nah, 3-4 tahun masa susah. Jadi kalau teman-teman juga ini sebagai pembelajaran bagi teman-teman bahwa berbisnis itu butuh waktu untuk pelajaran ya. Untuk pelajaran, untuk selama bertahan ya bro ya. Iya. Bertahan, dan ini merek bagus ya, mudah-mudahan teman-teman bisa menjadi salah satu penggunanya. Kita tahu fungsi daripada susu kambing memang belum begitu dipopulerkan, tapi memang adalah ini perspektif ya. Kedepannya orang akan mengenai bagaimana mengkonsumsi susu kambing sebagai manfaatnya sebagai kehidupan pribadi. Nah, kita kembali lagi bahwa ini adalah kita bisa melihat profil dari Didit bahwa memang beliau sudah full ya bro ya, full di susu kambing. Bahkan beliau sekarang sedang menjalankan beberapa produk lagi dari susu kambing seperti apa ya bro? Ada olahan ke kosmetik juga. Kosmetik lagi bikin. Dia itu Baru itu aja sih. Oh, baru itu aja. Rencana mau kefir setahu saya ya. Oh ya, mau kefir dan lain-lain ya. Walaupun dulu memang bukan dulu sarjana kosmetik atau? bukan. Dari salon. Dulu emang kebetulan saya kong ya bro ya. Astagfirullah.
Dulu emang beliau ini bukan dari sarjana peternakan, bukan. Dari ekonomi basicnya. Dari ekonomi ya, dari ekonomi basicnya. Kebetulan kita juga emang anak-anak ekonomi yang lihat duit ya. Betul. Bukan dari sarjana peternakan. Oke, berarti 7 tahun yang lalu lu mulai 2007 pada saat sudah lulus atau belum, Bro? Belum, masih Belum, ya? itu masih kuliah lah ya. Masih kuliah tingkat Pertengahan lah, tingkat pertengahan. Nah itu jadi gini, awalnya itu dari dulu aja ya. Emang bakat dari awalnya, iya. hobi ini kan, Iya. hobi ya. Jadi gua nih hobi dari kecil nih emang senang dengan binatang, senang sama hewan, udah gitu. Tapi masih hanya senang melihara main-main gitu kan. SMP, SMA. Nah SMA akhir ini udah mulai nih lihat teman. Awal dia ternak anjing kan, anjing hias, terus kita mulai melihara. Oh iya, lu dulu sempat anjing ya? Iya, anjing. Jadi 7 tahun ini domba aja, kambing aja atau pakai Kambing aja. Kambing aja. Jadi sebelumnya lu anjing dulu ya? Oke. Dari anjing tuh cuman itu berjalan 2 tahun ya. 2 tahun. Anjing hias teman ini karena nggak ada dukungan dari keluarga. Iya. Jadi ya udah akhirnya dijual, anjing itu dijual. Nah kebetulan punya teman bapak sih ya, punya teman orang IPB, Profesor Imam Suseno. Nah dia rekomendasikan untuk mengganti dengan kambing. Oke. Nah dari situ kita kita ganti kambing, anjing kita jualin semua, beli kambing. Nah, Tapi tanah itu udah ada yang digarap itu? itu lagi proses pencarian waktu itu. Oh, oke. Jadi tanah itu ada karena memang lo bisnis. Ya, karena buat kambing kan. Kita cari tahu, belajar segala macam sampai ke Pak Bangun juga. Beliau yang ngajarin juga prospek pasarnya seperti apa, kambing-kambingnya seperti apa. Juga Pak Haji Dwi juga dia ngajarin juga. Pak Haji Dwi yang di Palung ya? Di Bukan? Bogor ya? Oh, di Bogor ya, Palung. Yang itu. sama anak yatim itu ya? Iya, Oke. kita ada untuk belajar. Akhirnya udah oke, kita putuskan anjing jual. Kebetulan tanah langsung dapat, langsung kita beli kambing gitu. Beli kambing, nah kita mulai langsung dengan kambing perah. Ya awalnya sih rada berat juga ya, karena beda kan dari anjing itu jenis hewan pet, terus ke kambing gitu kan. Gak nyangka juga sih dari anjing itu terus jadi ke kambing gitu kan. Berapa ekor? Awalnya beli 52 ekor. 52 ekor langsung. PE? Enggak, campur dari Jawa Randu, Senduro ada, Etawa juga ada gitu. Jadi lu sekarang beralih ya antara dari Jawa Randu, gue lihat kan awalnya lu Jawa Randu berarti ya, ke PE, lalu sekarang ke campur sana jadi Sapera sekarang ya. Sharing waktu itu kan ilmu makin bertambah segala macam, mana hewan yang produktivitasnya tinggi, mana hewan yang efisien dan efektif kita pelihara, ya udah dari situ kita. Ya prosesnya itu sekitar 4-5 tahun yang lalu. Baru untuk 2 tahun terakhir ini kita sudah mulai Menikmati lah ya. Perjalanan yang selama ya sempat ngalamin lah hal-hal yang namanya kita produksi susu susu harus setiap hari ya kita produksi. Itu freezer itu sampai full. Kita nggak punya market, kebetulan waktu itu masih pembangunan di area lokasi itu, jadi tukang-tukang tuh sampai kita bagi-bagiin deh susu itu. Mereka pun dari situ tukang-tukang lu sehat lah ya. Sehat. Bisa ganti sama susu ya. Udah kita bagiin semuanya susu sampai dia belengar sampai nyerah, kita buang kan. Jadi sehari itu waktu itu produksi kalau nggak salah sekitar 13 liter itu benar-benar diperah kita buang. Di wastafel kita buang tuh 13 liter. Karena udah ada yang mau minum lagi. Itu sempat kita ngalami hal kayak gitu. Ya, itu proses waktu, alhamdulillah tahun ke-6 sudah mulai kelihatan, tahun ke-7 ya alhamdulillah. Masyarakat kita kondisinya juga lagi kesulitan ya untuk stok susu ini permintaannya alhamdulillah. Oh jadi kalau misalnya teman-teman ada yang punya kelebihan stok silakan hubungin dan nggak bisa tersalurkan di pasar, insya Allah kita siap nampung. Tapi harga cara hubunginnya berarti lewat ini dong ya? bisa ke web etawa.com ya. Karena market di kita di Didit ini lagi over demand dan beliau lagi sibuk mencari teman-teman peternak yang mungkin butuh yang punya produksi susu namun belum tertampung. Ya mudah-mudahan bisa kerjasama ya bro ya. Oke. Berarti lu sudah jalan 7 tahun dan sudah ini. Momen pertama yang gua tanya adalah kenapa susu kambing perah? Kenapa peternakan kambing? Mungkin pertama pertanyaannya kenapa kambing? Lalu kambing ada kambing daging kenapa dan kambing perah? Mungkin polanya kenapa nih bro? Nah gini ya, makanya awalnya kan dari Profesor Imam Suseno itu dia rekomend untuk pelihara kambing. Dari situ cari tahu, kira kenal dengan Pak Bangun. Pak Bangun gitu. Kita main ke tempat Pak Bangun, ngobrol tentang kambing. Situ waktu itu ada domba juga gitu kan. Kita lihat potensi domba seperti apa, kambing seperti apa. Cuma waktu itu kalau melihat itu kalau domba potensinya bagus, cuma kan maksudnya untuk produksi harian mungkin masih sulit ya kalau baru ya.
Dibanding yang kita lihat kalau kambing perah ini tiap harinya ada yang diproduksi gitu. Dan itu waktu itu ya lumayan lah, dia bilang harga susu itu 30 40 ya. Artinya lebih menarik, kalau di mata gue sih lebih menarik gitu kan. Dari situ lah kira gue putuskan oke, kita mulai dari kambing perah yang ada produksi harian. Walaupun ternyata saat udah jalan nggak segampang itu Mas Arif. Tadi gue cerita tuh, sampai ke buang. Iya. Ini juga pelajaran bagi teman-teman ya, janji manis ada di mana-mana ya. Betul. Tapi dari situ kita tekunin, gue nggak mau nyerah lah, karena pasti ada jalan, pasti ada pasar. Ya, ketemu juga. Ketemu ya. Pasarnya ketemu. Nah, yang menarik adalah pada saat seorang ekonom menjadi seorang peternak. Apa yang lu lakuin waktu pada saat lu harus memboost atau meningkatkan keilmuan lu mengenai peternakan domba kambing lah, kambing susu perah lah ya, karena ini teman-teman juga sering bilang kan bahwa background gue bukan background itu gitu lah. Apakah itu menjadi penghalang lu? Enggak juga. Yang penting suatu hal yang kita tekunin pasti akan bisa, walaupun bertentangan dengan background kita ya. Kita dari ini, dari seni, dari hukum segala macam. Ya kita di hati kita senangnya A, background kita B. Kita jalan yang kita senang. Menurut gue gitu sih. Kayak gue background gue ekonomi, tapi hati gue nih di dunia peternakan. Gue akan pelajari itu dari A sampai Z. Dan alhamdulillah itu kita akan enjoy lah. Pelajari itu, gue malah lebih suka belajar ternak daripada belajar buku itu. Buku ekonomi. Langsung ya bro? Langsung, itu hari itu bisa apa untuk buku itu. Tapi gue belajar ekonomi segala, aduh. Iya. Jadi yang agak susah nih kan teman-teman peternak sebenarnya mereka mau mulai ternak. Cuman kan kita tahu nih dunia hedon ya bro ya. Dunia hedon bahwa dunia peternakan, dunia kotor, dunia jorok, dunia yang tidak kurang prestis yang kalau gue bilang oke, kalau orang lihat gue pakai dasi, pakai laptop dan lain-lain, kita kan enggak bro. Kita tiap hari pakai celana pendek, pakaian kotor dipakai buat seminggu ya, karena supaya nggak nyuci gitu tiap hari. Buarit. Nah, apakah mungkin kalau kita masuk ke bisnis peternakan itu kita tidak memegang kambingnya, atau misalnya gini, gue mau bisnis peternakan nih, tapi ya udah gue gaji aja orang. Nah, gimana menurut itu yang salah menurut gue. Kita kalau mau terjun khususnya kayak ke dunia peternakan, kita harus benar-benar menyukai itu, harus. Karena ada hubungan batin antara manusia dengan hewan, itu ada. Normal hidup ya. Jadi kita nggak bisa orang bisnis itu hanya di atas kertas A, B, C, 1, 2, 3, untung 10, alhamdulillah, terus bayar orang, banyak yang gulung tikar kayak gitu. Banyak yang gulung tikar. Jadi kita harus turun. Jadi kadang-kadang kayak gue nih contoh, seminggu sekali ke kandang, padahal gue sistem semua udah jalan, SOP udah jalan anak-anak, tapi tetap gue harus ngelusin kambing. Itu ada hubungan batin. Tapi ada iri, istri nggak iri ya? Nggak dong. Oh enggak. Ada waktu tiap tahun nih. Tiap malam kambing seminggu sekali. Jadi ada energi yang dari kita itu nyampe ke kandang, ke ternak itu. Ke ternak dan pegawai ya. Itu ada, percaya nggak percaya itu. Itu pasti ada. Tetapi kan kalau gue bilang lu 1 kali seminggu setelah 5 tahun. Betul. Dulu mungkin nggak tiap hari. Dulu tiap hari ya. Tiap hari ya. Itu tiap hari karena banyak hal kan. Dan lu harus mempelajari semua detailnya ya. Semuanya. Kita belajar dari buku, dari online, kita ke teman-teman peternak, keliling semuanya lah kita pelajarin itu. Tapi apa kuncinya kita harus suka dulu. Itu yang utama. Harus suka. Kalau dalam bidangnya, tapi nggak tahu ya, mungkin bidang lain pun sama ya. Kita senang dengan dunia online, mungkin kita harus senang dengan dunia online segala macam. Semua bidang lah gitu. Ya, artinya kalau teman-teman pebisnis bilang kita harus kawin sama bisnisnya. Betul. Artinya kalau kita kawin dengan seseorang kan kita harus menyukai kekurangannya, harus menyukai kelebihannya, harus, walaupun gue belum ada tuh yang ketawa ya. Gue tahu arah lu kemana gitu. Ini dunia bisnis bro, jangan masuk-masukin. Nah ini dunia bisnis harus ngerti tai lalatnya ada di mana. Jadi tiap detailnya tahu gitu ya. Oke. Nah teman-teman kan ngeliat lu nih sekarang. Gila, kalau lihat kan foto model kok bisa jadi peternak gitu. Yang paling kan gini bro, teman-teman ini melihat bahwa kalau gue mulai hari ini harusnya besok untung, kan itu udah nggak mungkin ya. Ada lah rezeki orang seperti itu ya, pasti ada ya. Tapi mungkin yang pengen gue kasih tahu, gue pengen teman-teman tahu nih faktor-faktor gagal apa aja yang udah lu alamin, kesusahan apa aja yang udah lu alamin dan lu survivingnya gimana gitu. Apa yang udah penipuan lah, domba kambing mati lah atau yang apa namanya gue ngalamin kambing orang tuh mati banyak, pernah punya orang ya di tempat kita. Berapa ekor? Dari 52 sisa 12 ekor. Cakep. Nah, yang namanya ketipu itu S3 langsung ya? Iya, itu hampir mau bunuh diri tuh. Yang namanya ketipu bandar kambing pernah ya? Terus yang kemalingan sampai temboknya dibobok pernah. Itu udah ngalamin semua. Udah ya?
sampai gua nggak tidur itu ngirim wah udah segala macam, udah kayak supir truk itu ngalamin lah ya. Udah ngalamin dari A sampai Z nyarap motor udah ngalamin. Dan yang bikin mental lo tetap karena gue suka. Karena gue suka dengan bidang apapun yang gue hadapin, gue akan lakuin itu. Karena gue suka itu dia. Jadi kita harus senang dulu dengan bidang itu. Oh itu sampai dimaki orang gara-gara kena pernah ya. Dimaki-maki rugi. Kalau untung ruginya 15 juta. 15 juta tadi dimaki-maki orang tuh pernah. Oh iya iyalah. Pasti. Kalau dia untung 15 juta maki-maki aja kan. Kalau dulu ada enggak apa juga. Enak aja udah untung 15 juta masih maki-maki. Kita udah rugi 15 juta dimaki-maki. Oh iya. Itu banyak lah pahit-pahitnya sih. Dia pernah lah ngalamin hal itu kan. Cuman ya bukan berarti itu jadi menciutkan kita lah ya. Namanya kita mau berwirausaha ya harus punya mental baja juga gitu kan. Pasti semua orang besar ngalamin lah hal-hal pahit itu pasti ngalamin. Jadi jangan jadikan mental kita untuk down lah. Ya, kita jalanin terus pasti insya Allah ada jalan lah itu semua. Ada jalan ya. Oke, kalau misalnya teman-teman tahu mungkin Didit ini juga salah satu kiai ya di sini ya bro ya. Apa? Kiai. Ustadz. Oh, jadi kalau misalnya ada perjalanan hidup ya bro ya, dimana gue ada dengar bahwa semua bisnis lo ini turnaroundnya adalah pada saat lo umroh. Iya. Jadi maksud gue juga ini bagi pelajaran bagi teman-teman bahwa berbisnis itu ada faktor Allah dalam bisnisnya. Oh itu everything segalanya lah ya. Bukan bisnis aja lah, kehidupan itu udah nomor satu lah itu ya. Urusan kita dengan Tuhan itu nomor satu ya itu. Karena kalau orang lihat lu kayaknya udah hedon banget bro. Jadi gua harus membenarkan porsi lu bahwa ini agak ustadz gayanya memang agak gaya yang keluar pagi pulang pagi tapi enggak lah. Dia pulang pagi pergi pagi pulang pagi ke masjid ya. Jadi ya itu juga pengalaman juga sih ya. Waktu itu kan emang jadi kita berangkat nih sama keluarga juga umroh. Terus di sana sempat lah berdoa, kita minta usaha tolong dong dibantu gitu kan segala macam ya. Itu terjadi saat kaki nginjak di Jakarta itu malam, besok pagi itu doa gue dibaca semua itu walau banal itu baca semuanya, kebaca sampai takjub lah ya, itulah kuasanya Tuhan ya. Benar-benar dibaca semua. Besok siang itu ada order brung tuh datang semua itu. Ya artinya ini bagi teman-teman juga ini sebagai syiar kita pada teman-teman bahwa ya berbisnis ya nggak bisa dipisahkan antara berbisnis dan hidup kita sama Allah ya. Artinya kita juga mungkin teman-teman ada yang non-mus ya silakan. Artinya kalau versi kami ya kita harus jalan berdasarkan itu, dengan sedekah tetap jalan, dengan zakat tetap jalan dan kita dekat sama Tuhan. Nah teman-teman mungkin akan bingung gini, saya ini mungkin bisa beternak tapi saya tidak bisa bermarketing bro. Didit ini mungkin setelah 5 tahun kenal dia memiliki minus, artinya punya kekurangan di dunia marketing. Karena Anda lihat mungkin dari setengah jam ini yang ngomong saya hampir 3/4 jamnya, dia ngomong 5 menit. Gayanya kalem, seorang marketing nggak akan kayak gini gitu. Nah maksud gue bagaimana cara lu menutup kekurangan lu sebagai seorang marketing? Karena kita tahu emang lu tidak seorang marketer gitu loh. Bagi teman-teman pelajar lah ya, yang belajar nih memulai usaha. Gue coba ini ya, emang kekurangan di pemasaran kan. Nah akhirnya gue punya ada teman mitra bisnis juga. Terus akhirnya gue gandeng dia sebagai marketing di Etawa Dairy Farm. Ya alhamdulillah bekerja lah. Dia juga ngebantu juga. Tidak menjadi alasan ya bro ya? Enggak juga, masih banyak lah. Namanya kita usaha atau hidupnya pasti ada tantangan A ya kita cari solusi B gitu kan. Itu pasti ada jalan lah, pasti ada jalan. Enggak semua harus bisa kita gue bisa accounting, gue bisa pemasaran, gue bisa produksi segala macam, enggak juga kan. Gue mampunya mungkin di produksi ya, operasional. Gue lemah di sini, oke gue gandeng orang atau gue hire orang kan bisa itu kan, selesai perkara selesai jalan gitu. Udah itu aja sih, simple. Oke, teman-teman kalau boleh mau tahu bahwa Didit ini setelah menjalankan ini juga menjalankan beberapa bisnis yang lain, termasuk beliau menjalankan bisnis sekolah alamnya ya, di tempat peternakannya. Jadi kalau teman-teman nanti mempunyai peternakan, mungkin awalnya adalah peternakan, nanti akan terlihat peluang-peluang yang lain bro ya. Di situ mulai dia membuka sekolah alam di Gadok dan alhamdulillah berjalan dengan baik. Itu pun dengan melakukan sinergi dengan teman. Ya, artinya semua itu melakukan sinergi dan peternakan jalan, susu jalan, edu agronya juga jalan, sekolah alamnya juga jalan, dan alhamdulillah ini bisa menjadi kehidupan ya bro ya. Ya, oke. Nah nextnya adalah sebenarnya dunia bisnis susu ini gimana sih bro, susu kambing ini? Artinya gini, oke, kalau misalnya kita ngomong daging ya, daging gue beli sekilo, 2 kilo, untungnya adalah sekilo
biayanya sekilo gitu loh. Nah kalau susu ini gimana sih sebenarnya pola pikir berbisnisnya gitu loh? Gini ya, kalau susu memang kalau di Indonesia sih tingkat konsumsi susu tuh terbilang rendah di Betul, dunia ya. betul. Itu susu sapi. Nah, kita mengedukasi lah ya, mengedukasi. Ya, memang keunggulan susu kambing ini plus dibanding susu lain ya, gitu ya. Nah kita punya keunggulan di situ. Cuman kita hanya kurang di industri atau di peternakan dunia peternakan kambing perah kurang edukasi aja. Itu yang kurang. Nah, kemarin kita juga udah perkumpulan para peternak itu nasional. Apa? Aspekpin. Aspekpin ya. Kita udah bentuk Aspekpin. Lu apa sekarang di Aspekpin? Saya sebagai humas. Humas ya. Oke. Humas Nah, Aspekpin. itu kita bentuk, kita sepakat kalau kita harus lebih banyak sosialisasikan produk, gitu kan? Nah, ya sekarang udah kelihatan kok masyarakat mengenal susu kambing, sudah mengenal pentingnya kesehatan dari susu kambing, gitu loh. Ya, alhamdulillah, itu berjalan akhirnya gitu loh. Potensinya gue lihat sih bagus lah untuk susu kambing ke depannya sih, sangat besar, sangat besar. Karena orang belum mengenal aja dan tingkat konsumsi susu masih rendah, tapi seiring waktu kelihatannya akan meningkat semuanya. Oke. Nah, sekarang yang mungkin kita pengen tahu adalah teman-teman yang mau masuk ke dunia susu kambing perah. Bagaimana sih untungnya bro? Artinya gini, gue beli, kalau kita ngomong kambing ya, gue beli 1 kilo, 20 kilo, gue biaya rawat 35.000, lalu kurang lebih nanti naik 2 kilo, sehingga biaya kalau harganya sekarang 100.000, jadi kan ada selisih 25.000. Ya. Logika itu gimana sebenarnya? Kalau kambing hampir sama, kayak misalkan gini, kita biaya pakan, dari kita bicara per ekor aja lah ya. Biaya pakan misalkan anggaplah asumsinya 10.000, itu udah termasuk pakan, mungkin gaji, terus biaya-biaya lain itu 10.000. Harga susu sekarang di pasaran, taruhlah harga untuk harga pabrik aja gitu ya, itu yang paling rendah harga 15.000. Jadi kalau kita bisa jual langsung ke end user, bisa angka 30 atau 40.000. Udah kelihatan untungnya di situ, marginnya udah kelihatan kan. Sehari bisa kalau kambing Asumsi itu variasi kambing, berapa? ya, asumsi lah kalau kambing itu misalkan dengan cost 10.000 itu kayaknya udah nutrisi pakannya udah oke lah ya itu ya. Udah konsentrat itu asumsi bisa minimal seliter aja. Minimal seliter ya? Per hari. Itu Biar bisa per hari. 10.000, biaya jual 40.000. Taruhlah sih. Kalau end user ya. End user. Oke, kita ngomong terjelek lah agen atau misalnya melalui pihak lain 15.000. 5.000 untung punya 10 ekor kambing aja udah 50.000 sehari. Iya. Ya? Kalau dikit mas, kalau 10 mas. Iya. Betul. Ini hitungannya ekonomisnya ya pokoknya mungkin 20-30 orang. 20-30 orang ya. Oke, dengan asumsi 30 orang itu kurang lebih berapa rumputnya, Bro? Taruhlah per ekor itu dengan bobot yang sama itu 5 kilo 6 kilo. Kita rumput nggak beli ya, kita ngambil sendiri gitu kan. Dengan 30 ekor bisa lah, satu orang itu cukup untuk kerja itu. Oke. Nah, ini menarik bro, dimana teman-temannya mungkin kan mereka bingung nih memulai masuk bisnis ya. Mudah-mudahan ini jadi sharing bagi bagi teman-teman ya, bagaimana memulai usaha ini juga tidak. Kita kan selalu asumsinya peternak itu selalu yang kotor gayanya. Ini salah satu yang sudah agak sedikit kalau dibilang cowok metropolis sudah agak sedikit bisa bergaya gitu loh. Nah jadi mungkin kita bisa rubah image itu bahwa peternak itu selalu yang jorok atau kotor, tidak. Itu tergantung kitanya lah. Betul. Kalau kita mau menjadi peternak yang bersih maka bersih. Boleh di kandang kotor, tapi setelah itu ya udah mandi dan ketemu orang, jadilah orang yang rapi, hilangkan bau kambing dan domba dan lain-lain ya. Ya itu persepsi gue dulu seperti itu. Dari anjing, itu kan anjing kan jenis hewan pet, punya prestis lah anjing. Betul. Terus gue harus melihat kambing. Persepsi gue dulu kambing kan petani ya di desa, di kampung, terus kandangnya kayu, nggak ada prestis sama sekali. Ternyata enggak juga. Itu harga kambing atau harga domba itu harganya bisa pakai mobil. Betul. Bisa puluhan juta, ratusan juta, dan orang-orangnya pun juga nggak seperti yang kita pikir lah. Iya. Kalau kita sudah modern rata-rata. Kalau kita sudah masuk ke dunia itu, orangnya oke kok. Iya. Dan yang agak aneh memang di dunia domba kambing ini saya lihat, gue lihat ya bro ya, orangnya helper ya. Artinya tidak sombong, mau membantu, mau apa karena memang kita minoritas sehingga persaudaraannya lebih kuat atau gimana gitu ya. Iya, gitu lah. Bagusnya ya gitu lah. Makanya komunitas ini orang-orang enak kok. Dibanding dulu komunitas di anjing ya. Iya. Dan sekarang ilmu juga banyak ya. Buku banyak, internet banyak, semua ilmu dan datang ke teman-teman peternak juga bisa ya. Oke, mungkin teman-teman ini sharing kita dengan Didit. Kalau kita ngomongnya Didit dari Etawa Farm. Kalau gua ngomongnya udah Didit aja. Tapi kalau teman-teman mungkin akan ingatnya adalah
Dairy Etawa Farm ya. Etawa Dairy Farm. Balik, sorry Mas Bro. Yang punya brand Etawa Dairy Farm. Itu adanya di Gadok, di tempatnya di mana, Bro? Di Gadok. Di dekat Ciawi ya. Dekat Pasir Muncang. Pasir Muncang. Pasir Muncang situ. Jadi kalau mau datang, mau ngobrol-ngobrol, mau butuh susu ataupun menawarkan susu, monggo sama Mas Bro gitu ya. Ataupun bisa melalui webnya. Nah, satu pesan terakhir Bro, bagi teman-teman nih, kalau mau mulai usaha peternakan, bagaimana mentalnya, bagaimana memulainya, pesan apa yang mau lo tembak ke teman-teman? Tadi gue bilang, ya yang pasti kita harus, hati kita harus suka dulu, itu yang utama. Yang utama itu, ya habis itu kalau kita udah senang, segala pantangan, tantangan, segala macam itu pasti akan kita lewati dengan enjoy. Nah kalau enjoy, insya Allah akan berjalan semuanya. Yang pasti ya sebelum memulai ya kita belajar dulu lah. Betul. Jangan langsung invest beli tanah atau langsung beli kambing. Kita belajar, kita main ke tempat peternak dari online sekarang udah banyak, gitu kan. Cari buku-buku segala macam. Udah setelah kita udah sedikit menguasai baru kita cobalah praktek dulu ya kan. Punya 1 atau 10 ekor kita pelihara. Kalau merasa udah yakin, go ahead jalan. Oke. Sip. Oke, itu aja teman-teman. Sharing kita hari ini menarik banget. Dari salah satu foto model ternama di dunia peternakan. Mudah-mudahan teman kalau butuh nanti juga objek sampingannya ada fotonya, Bro. Ada, saya siap dipanggil. siap dipanggil buat pemotret Anda. Jadi kalau teman-teman nanti butuh model buat susu atau apa ya, panggil aja Mas Bro dan teman-temannya. Nah, mudah-mudahan ini berguna bagi teman-teman. Poinnya adalah kita bisa lihat ada poin tidak sebentar. Butuh kurang lebih 7 tahun ya, Bro ya. Poinnya 7 tahun dan butuh penetrasi pasar, kekurangan itu tidak menjadi halangan karena beliau kurang dari marketing, beliau bisa mengajak teman-temannya yang jago dari marketing ya. Dan beliau ini mulai dari banyak banget masalah, 50 ekor tinggal 15 ekor. Kalau kita bisa hitung harga dong kambing PE kurang lebih mungkin 2,5 juta 3 juta berarti ya. 2,5-3 juta berarti kalau sekali aja 35 ekor udah hampir 70 juta di awal bisnis yang belum kelihatan di depannya seperti apa gitu. Jadi sekarang alhamdulillah sudah berjalan. Kalau teman-teman mau sharing silakan monggo datang ke Mas Didit. Dan kembali ini adalah susunya dari nol, dari tidak ada sama sekali, dari hanya sebuah mimpi. Akhirnya ini jadi sebuah produk dan alhamdulillah sudah dikonsumsi oleh banyak orang. Mudah-mudahan berguna bagi teman-teman. Dan yang mau minum susu ini silakan pesan aja. Berapa Mas Bro sekarang, Bro? Kalau jual eceran 25.000. 25.000. Kalau jadi reseller? Kapan? Reseller bisa diatur aja, bisa diatur ya kalau jadi reseller. Jadi ini pun bisa jadi bisnis bagi teman-teman. Tidak perlu langsung masuk ke peternakannya, ya jualan aja dulu. Nanti lama-lama baru siapkan kambing sendiri untuk diperah dan diproduksi dan dijual. Itu aja saya Dodi Domba dari Peternakan Sang Domba. Thank you Bro. Sukses ya. Amin. Sama teman-teman juga sukses. Ini adalah produknya. Sorry, lupa kenapa Ediva Bro? Dia itu singkatan dari Etawa Dairy Farm. Oh iya, Etawa Dairy Farm Bro. Kalau itu kalau ditulis Edava nggak bagus ya. Jadi Ediva ya. Oke, jadi gampang diingat. Oke teman-teman, saya Dodi Domba dari Peternakan Sang Domba. Terima kasih kepada Dairy Etawa Farm dan Etawa Dairy Farm. Etawa Dairy Farm dan produknya Ediva. Kita bertemu lagi di tangga kesuksesan. Jangan takut memulai. Banyak jalan menuju Roma dan belajarlah dari teman-teman yang sudah mulai. Terima kasih sekali lagi, semoga menginspirasi teman-teman semua. Bertemu lagi dengan saya dalam kisah inspiratif berikutnya. Saya Dodi Domba dari Peternakan Sang Domba. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.